أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, гьар заман айтаман деп эсимден чыгъып къала, иътикафгъа ният этмеге эсигизге саламан. Иътикаф, межитге гиргенокъ, мен ният этдим, межитде токътагъан чакъы заман иътикафгъа ният этемен десегиз, Аллагьу Таала, Пайхаммарны сюннети бу, къатты сюннети. Ва Аллагьу Таала язып тура саваплар. Биз олтуруп тургъан чакъы заман дюнья хабардан сакъ болсакъ, Аллагьны эсгерип, юрекде Аллагь булан пусуп турсакъ да, бизге гелип тура ибадат. Гьар заман унутмагъыз, гиргенокъ иътикаф эсигизге гелсин. Авуз булан айтмасагъыз да, ой булан ойлашып къойсагъыз, мен иътикафгъа гирдим деп айтып, шу да таманлыкъ этежек, Аллагь буюрса. Гьали бизин ваъза-насигьатыбыз багъышлайбыз. Къуранда Ар-Рагьман деп айтагъан сура бар. Бисмиллагьир рагьманир рагьим, даим биз эсгеребиз. Бисмиллагьир рагьман, бисмиллагьи, Аллагьны аты булан, алай Аллагь Ар-Рагьман деп айтып. Гьали Аллагьу Таала оьзюню аты булан Ар-Рагьман деп айтагъан сура ат да къойгъан, ва Ар-Рагьман Аллагьны аты да дюр. Рагьмулу. Ар-Рагьмангъа маъна бере туруп, Рагьману дюнья, Рагьимул ахират деп айта. Бу дюньяда Рагьман Аллагь. Рагьманны маънасы абсолютный. Бары да о кёпдей рагьму ёкъ Аллагьда йимик. Ай, капирге де, бар халкъгъа рагьмулу Рагьман. Шонча да абсолютный рагьмусу Аллагьу Тааланы бу дюньяда. Рагьимул ахират. Ахыратда буса хас муъминге рагьмулу. Ай, Аллагьу Таалагъа тынглап, айтгъанын, шариатын юрютген муъминге рагьим. Бу дюньяда Рагьман бар халкъгъа. Гьали Ар-Рагьман, Аллагьу Таала башлай бир ажайып къайдасында. Бир аят да ёкъ Къуранда сай маънасы булангъы. Биз буланы чечме башласакъ, бизин заманыбыз етишмежек, сав яшавубуз етишмежек. Неге тюгюл эсе, рижалу сикъат деп айта бу алимлеге. Инамлы адамлар, муфассирлер муну тафсир этген. Булар да тафсир этген Аллагь берген илмусу булан. Бу Къуранны тафсир, маъна бергенлер, чечгенлер. Ар-Рагьманны бир маъна бере туруп, бир-бир алимлер беш листок язгъанлар. Бары да алимлени жыйса, нече листок, нече китап язылажакъ бир аятына. Аллагь башлай Ар-Рагьман. Бизин тиллерде башлайгъанда айтсакъ биз милостивый, точка деп, бирев бир зат да олай айтмай. Ай, Аллагьу Таала рагьмулу, ярата, не зат, не зат, не зат деп айтып, целый предложение бола. Амма Аллагьу Таала Ар-Рагьман бир аят этди, бир точка салды. Маънасы недир? Ойлашсын учун. Нечик рагьмулу Аллагь? Гьар гюн эртен капирин де тургъуза, адам, бусурман адамны да тургъуза, дюрмю? Дюр. Гьар гюн эртен ичме сув, ютма ихтияр капирге де бере, бусурмангъа да бере, дюрмю? Дюр. Санап башласакъ, биз битдирмейбиз. Экинчи аят. Ар-Рагьман алламал Къуран. Къуранны сыйлай. Къуран сыйлы болду. Ай, Аллагьу Тааланы аяты, Аллагьны калимасы тюшдю бусурманлагъа, алламал Къуран, Мугьаммадны да уьйретди Къурангъа. Ва оьзге бусурманлагъа да имканлыкъ бере Къуранны уьйренме деп айта. Халакъал инсан, инсанны яратды. Инсанны яратды. Нечик яратды, къардашларым, инсанны? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта. Адам ананы къурсагъында болагъан вакътиде деп айта, Аллагьу Таала жыя, нечик къайдасында, бир ажайып къайдасында Аллагьу Таала адамны жыя деп айта. Иза агьадакум южмаъу халкъугьу фи батни уммигьи 40 явман нутфатан. Бир капля кюйде. Арапча мани деп айта. Бир капля кюйде адамны урлугъу ананы къурсагъына тюшеми? Тюше. Шо нутфат 40 гюнню узагъында тура ананы къурсагъында деп айта. Сумма якуну алакъатан мисла залик. Сонг алакъат бола, ай, сгусток. Бир къангъа айлана. Бир форма ала, къангъа айлана шо бир капля. Сумма якуну мудгъатан мисла залик. Сонг мудгъат бола, ай, эт кесек бола. Аллагьу Таала бир каплядан къан этди. Къанны ичинде медицина изучать этсек, нече минг, миллион тамырлар гете. Ананы къурсагъында адам чыкъгъанча алдын. 80 гюн, дагъы да 40 гюн, 120 гюн общий адам келпетге гире. Ай, 3-4 ай. Приблизительно. Адам келпетге, адам къаркъарагъа, сангъа гире. Халакъал инсан. Ананы къурсагъындан башлай Аллагьу Тааланы гючю, къудраты, гьикматы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 1445 йыл алдын айта бу гьадисин. Гьали бизге изучать эте технологиялар нечик болагъанны ананы къурсагъында яш. Расулуллагь давным-давно гьикматын айтгъан Аллагьны. Муна шулайлыкъ булан адамны жыя Аллагьу Таала къурсакъда деп айта. Адамны чыгъара, нече де асил тил де бере адамгъа. Нече де арив грамотный тил де бере. Арив сёйлей адам, балгьам сёйлей, татли сёйлей адам. Не тиллени де уьйренип бола адам. Накопитель адамны памяти 1 терабайт да алмайдыр адамны памяти. Биз гиччи заманда мегабайтлар бар эди. Кгбайт, мегабайт дейди. Гигабайт чыкъды, гьали терабайт чыкъгъан. Самый уллу терабайт память санала. Я адамны нече миллиард, санаву ёкъ кюйде триллиардлар бар экен памятинде. Нечик гючлю накопители болма тарыкъ адамны башында. Нечик гючлю накопители болма тарыкъ адамны юрегинде. Халакъал инсан. Бир аятдан нече маъна чыгъарып болабыз. Адамгъа яратгъан заманда бир арив асил тырнакъ бердими Аллагь? Шу тырнакъ, даим гесебиз тырнакъны. Къайдан чыгъа тырнакъ? Ким чыгъара бу тырнакъны? Ким сугъара бу тырнакъны? Нече де арив гёз де, къаш да бердим. Нече де арив къапкъачлар бердим. Я къардашлар, шу юрюп тайдырсакъ да чыгъа шу тюклер. Къайдан чыгъа о тюк? Медицинада жавап бар. Тек Аллагьу Тааланы къудраты тюгюлмю, къардашлар? Бизден ихтиярсыз биз гёз къапкъачны къагъабыз. Аллагьу Таала бизден ихтиярсыз этген шу ишни. Бирев сени токътатып боламы гёзню къапкъачын къагъылма къоймайлы? Болмай. Юху гелген заманда адамны юхусу гелсе, юхламай туруп боламы? Болмай. Тюкюрюк. Адамны авзуна тюкюрюк айланып тура. Неге битмей бу тюкюрюк? Сув ичмесе де о тюкюрюк, Аллагьу Таала ону къайтып чыгъара. Оразалар тутабыз нече сагьатлар булан. Яз вакъти 18, 19 сагьат, гьали 10, 11 сагьат. Авузда тюкюрюк айланамы? Аллагьны къудраты, Аллагь гёрсете тура: муна мени къудратым. Бармы ошашлы зат? Ёкъ. Гёзню нюрю, гёз гёрмеклик, гече къара зулмат гечеде гёз гёреми? Гёре чи. Ой билеми, гьакъыл билеми, юрек билеми? Юрекни нюрю. Гьар адамгъа, куллу мавлудун юладу ала фитратил ислам. Гьар бусурман, гьар адам тувагъанда ислам динин тазалыгъында тувамы? Шо нюрге юрек сала чы Аллагьу Таала. Бусурман деген юрекге нюр сала. Любой яшны нюрю бола юрекде. Амма шо нюрню ябагъан ата-ана, яда шо нюрге нюр къошагъан ата-ана. Гёз яшыбыз агъа. Гёз яш бир ажайып солёный. Гёз яш къайдан, бу тузлу зат къайдан чыгъа, къардашлар? Шо кюйде бир ажайып къура-къура туруп адамны нече де арив келпет де бере, мазаллы къаркъара да бере, савлукъ да бере. Алламагьул баян. Узата туруп Аллагь айта: «Мен адамлагъа баянны да уьйретдим. Ай, баян бердим. Ан-нутъкъу деп айта. Тил, арив тил. Англап болагъан кюйде, арив ойлашып, анализ этип болагъан кюйде. Бу акъ, бу къара. Бу яхшы, бу яман. Мундан зарал, мундан пайда деп айтып, мен нутъкъ, баянны бердим». Баян Къуранны да англай, илмуну да англай, бар затны да англай. Аллагьу Таала малайиклени ярата нюрден. Нюрден къайдан, нюр къайдан чыкъды Аллагьу Таала бермесе? Нюрден малайиклени арив этип яратды. Сонг адамланы да ярата топуракъдан. Сонг жинлени де ярата отдан. Нече де къайнайгъан отдан жин де яратылды чы. Сонг Аллагьу Таала айта: «Ким, эгер дим, гьайванланы да яратды. Эгер дим малайиклерден сизин ибадатыгъыз гючлю болса, сиз малайиклерден сыйлысыз», — дей. Малайиклеге шагьават бермей, малайиклер ашамай, ичмей, олар даим ибадат этип тура. Олар гюнагь да этмей. Лагьзат чакъы да гюнагь этмей, аз мезгил заман чакъы да гюнагь этмей олар. Гьатта шонча да яратгъан Аллагь малайиклени. Эгер дим ибадатыгъыз сизин гючлю болса, артса, малайиклерден сыйлы инсан. Гьайвандан, гьайвангъа шагьват берилген. Гьайванны гьакъылы да, тили де ёкъ, ою да ёкъ, башы да ёкъ. Ай, ойлашып болагъан. Эгер дим сизин шагьаватыгъыз, дюньягъа берилмеклигигиз артса, гьайвандан эсгиксиз ва онгсузсуз деп айта. Адам сюйсе малайикден де сыйлы, сюйсе гьайвандан да тёбен ва эсгик болуп бола, къардашларым. Компьютерни алабыз. Нече тюрлю компьютерге зат гире, файллар гире. Адамны башы компьютерден гючлю. Аллагьу Таала, асгьабалар пайхаммарны авзундан чыкъгъанча гьадис аятны уьйренип къоя болгъан гёнгюнден. Гьали биз записьлени якъсакъ, запись телефонубуз толажакъ. Компьютерге сыймай гьалиги бары да илму. Эй, Аллагьу Таала шу берип тюгюл эсе, цивилизацияны сыймажагъы эди бир зат да. Аллагь шунча да гючлю баш берди. Аш-шамсу вал-къамару бихусбан. Дюньяны маънасы, дюнья яшавну. Къарангылыкъ, зулматда адам яшап болмай. Аш-шамс бизге гюн берди. Гюн бере. Основная жизнь заключается шу солнечный гюнлер, тюгюлмю? Ярыкъ болмаса, оьсюмлюк де оьсмей чи. Гюнню арив исиви тиймесе, оьсюмлюк де оьсмей. Аш-шамсу вал-къамару бихусбан. Оланы орбитасын Аллагьу Таала айта. Точь-в-точь. Математический план. Бир, нечик айтайым, тонкий къайдасында юрюй олар. Галактикагъа гиребиз. Нече юз миллиарддан 200 миллиардгъа ерли галактикалар бар. Биз ону билмейген. Бизин галактикабыз Млечный путь. Солнечный системагъа гирсек, Юпитер бар, Марс бар, Уран бар, Меркурий бар. Ай, бизин Земляны алып къояйыкъ. Биз яшайгъан. Яшавлукъ бизде гьали Аллагьу Таала берип яшатып тура. Алгьамны башындагъы аятын: «Альгьамдулиллагьи раббил аламин». Раббил аламин. Аламланы есиси дей Аллагь. Аламайни деп айтмады, эки алам деп айтмады. Ай, бу дюньяны да, ахыратны да есиси деп айтмай Аллагь. Аламланы, недир аламлар? Къара, галактикалар миллиардлар бар дедик. Значит, буларда да бардыр бир затлагъа яшав. Буларда да бардыр бир затлагъа Аллагьу Таала берген рагьму. Жинлени дюньясы бармы? Дюр. Бу да алам чы? Дюр. Аламул малак, малайиклени дюньясы бармы? Дюр. Биз яшайгъан дюньягъа аламул мулки деп айта, мулкну дюньясы. Экинчи къайда, экинчи кёк деп айтмайыкъ. Бизден сонгу гелеген алам аламул малакут, малайиклени аламы. Ону уьст яны аламул жабарут, жабарутланы, ай, жабарут деген зат янгыз Аллагь биле, ону бирев де билип болмай. Мунча алам бар. Аллагь Алгьамны айтып тура. Мунча алам бар. Аламланы ярата. Шамсын да ярата, къамарын да ярата, ай, гюнню де, айны да ярата. Ва Аллагьу Таала буланы айландыра, бир-бирине тиймей. Тийсе, биз болабыз не бола, биз билебиз не болагъанын. Шонча да айлана, айлана, айлана туруп геле бу затлар. Солнечный путь, биз яшап турагъан оьзюндеги дюнья, къардашлар. Гьатта Аллагьу Таала къура-къура туруп: «Аш-шамсу вал къамару би хусбан, ван нажму ваш шажару ясжудан». Нече тюрлю бизге топуракъдан чыгъагъан растениялар бар. Ствол дейим, шо бутакълары, янгыз бу зат чыгъып къалып къалмай. Олагъа Аллагь бутакълар да берди. Олардан чыгъарагъан нече де арив атир ийисли емишлер де бериле. Тюрлю-тюрлю тюслер де бере Аллагь олагъа. «Вас-самаа рафаагьа ва вадаал мизан». Уллу къапкъач этип бизге кёкню де берди. Уллу къапкъач этип кёкню де берген сонг, мизан деп айтып, тюз къайдасында яшамакълыкъны, «Алла татгъав фил мизан», гьарамгъа абат басмагъыз, абат алмагъыз деп де айта Аллагьу Таала. «Ва акъимул вазна бил къисти ва ла тухсирул мизан». Адиллиликни юрютюгюз деп айта ишлеригизде. Адамланы арасында болсун, гьайванланы арасында болсун, адиллилик болсун деп айта. «Вал арда вадаагьа лил анам». Аллагь тюгюлмю сизге ерде яйгъан топуракъны деп айта. Нече тюрлю къат-къат топуракъ бар. «А антум тазрауунагьу ам нагьну зариун?» Сизмисиз, Аллагь айта, ондан, топуракъдан ашлыкъ чыгъарагъан, яда Аллагьмы? «Бала анта я Рабби», озокъда, Аллагь. Сиз боламысыз, дей Аллагь, чыгъарып бир затдан, урлукъдан, бир урлукъдан бир нече тюрлю помидор чыгъарып боламы адам? Нече тюрлю хыяр чыгъарып боламы? Бир чачгъан терекден йыллар булан, тоннлар булан емиш берип боламы адам? Аллагь айтып тура чы, сорав бере, сорав берип жавап бере. «А антум тазрауунагьу?» Сизмисиз ону чачып оьсдюреген, яда Аллагьмы? Озокъда, Аллагь. «Фигьа факигьатун ван нахлу затул акмам». Нече тюрлю емиши бар, нече тюрлю тереги бар, нече тюрлю стволу бар. Мекенли кюйде емиш бермейми Аллагь? Оьзге татыв болуп болмай чы ол затдан деп айта. «Вал гьаббу зул асфи вар райгьан». Ва Аллагь тюгюлмю будайны да чыгъарагъан? Бир къартыкъны ичинде, гиччине кюй, будайны нечик эте къартыкъны ичинде, дей. Боламы бирев сама эте? Болмай чы, дей. 31 керен шу сурасында Аллагьу Таала такрарлай: «Фаби айи алаи раббикума туказзибан». Олай болгъанда, къайсы ниъматын Аллагьны сиз ялгъангъа санайсыз? Къайсы ниъматына сиз инанмайсыз? 31 керен айта. Бу сура тюшген заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам чыкъды деп айта асгьабалагъа. Асгьабалагъа сора охуду деп айта бу сураны. 77 аятын Ар-Рагьманны охугъан заманда булар айтды дей: «Биз инанабыз», — деп пусуп къалды дей. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам эсгере туруп айта: «Эгердим шу сураны жинлени гечеси болгъан, жинлер гелип къабул этген динни Пайхаммаргъа, охугъан заманда жинлер жавап берди дей: „Я, гьей Аллагь, биз сени бир ниъматынгны да ялгъангъа гьисапламайбыз ва санамайбыз. Амма сиз пусдугъуз“, — деп айтды дей адамлагъа. Асгьабалар пусгъан, жинлер жавап берген. Маънасы: «Фаби айи алаи раббикума туказзибан». Ёкъ чу, бармы, ким санап гьисаплап бола Аллагьу Тааланы ниъматын ялгъангъа? Аллагь айтып тура: «Къайсы ниъматымны сиз ялгъангъа гьисаплайсыз мени?» — деп айта. 31 керен, къардашларым. Бир керен айтса, англамаймыдыкъ? Англамайбыз чы. Аллагьу Таала 31 керен такрарлай. Маънасы, кёп такрарлангъан зат эсде кёп къаламы? Къала. Шонча да Аллагьу Таала рагьму этип тюшюрген. «Халакъал инсана мин салсалин кал фаххар». Бир ёкъ Топуракъдан нечик Аллагьу Таала яратып къойду инсанны дей. Салсалин, бир каплядан, айтып гетдим гьадисни, бир каплядан къан этди, къандан форма берип, формадан адам чыгъарып къойду чу деп айта, чыгъарды. Ва халакъал жанна мин марижин мин нар. Жинлени де яратды чы Аллагь, яхшы къайнап турагъан отдан яратды. Фабиайи алаи раббикума туказзибан. Бу ниъматны да къабул этмеймисиз? Бу гючюн де Аллагьны гьисапламаймысыз деп айта. Раббул машрикъайни ва раббул магърибайн. Аллагь тюгюлмю машрикъ, магърибни есиси? Аллагь тюгюлмю бу яндан гюн чыгъарып, бу яндан батдырагъан деп айта. Бу яндан ярыкъ болма башлап, бу яндан къарангылыкъ тувагъан Аллагьу Таала тюгюлмю буланы этеген деп айта. Валлагьи, дюр чю деп айта. Маражал багьрайни ялтакъиян. Эки денгизни къырый-къырыйына салдымы бу сувланы деп айта. Бу пресный сув бу яндагъы солёный сув этдими Аллагь деп айта, этди. Байнагьума барзахун ла ябгъиян. Булар къошулмайгъан кюйде деп айта. Эки денгиз, эки сув. Сув жидкий, бу яны таза, бу яны нас деп айтайым. Бу яны пресный, бу яны солёный, тузлу сув. Бир-бирине къошулмай чы булар. Фабиайи алаи раббикума туказзибан. Шу ниъматны да къабул этмеймисиз деп айта. Гьисаплап къарасакъ, денгиз бузламай, татавуллар бузлай. Шонча уллу Антарктида, пресный сув бузлай, амма денгиз бузламай чы, солёный сув. Шо солёный сувдан бизин гёзьяшыбызны этди чи Аллагь. Къышда бузламайгъан кюйде. Айта, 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 эсгере турсакъ, бу сураны биз битдирмейбиз. Муна шу кёп дей, фабиайи алаи раббикума туказзибан. 31 керен къайтарып Аллагьу Таала такрарлай шу янгыз шу сурасында. Ар-Рагьман. Ай, мундан бизге уьлгю, къардашларым, бир сагьат, ат-тафаккуру саатун хайрун мин ибадати альфина санат деп айта. Бир сагьат, бир мезгил заман олтуруп Аллагьны ниъматларын ойлашмакълыкъ 60 йыл ибадатдан сыйлыдыр деп айта. 60 йыл намаз этдинг, 60 йыл Къуран охудунг, 60 йылны узагъында этип тургъан чакъы ибадатынгдан бир сагьатны ичинде олтуруп бир мезгил заман ойлашмакълыгъынг, муну да Аллагь берди. Сюйсек язып ойлашайыкъ, сюйсек ойда ойлашайыкъ булай. Башда ойлашайыкъ, ойлашмакълыкъ 60 йыл ибадат этген гиши булан тенг болма сюе бусакъ, олтуруп ойлашажакъбыз. Тафаккур деп айтагъан зат, Пайхаммар гьадисинде айта, Аллагьны ниъматларыны гьакъындан ойлашыгъыз деп айта. Аллагьны оьзюню гьакъындан ойлашмагъыз. Ниъматны ойлашыгъыз. Сиз ниъматны ойлаша турсагъыз, англажакъсыз сизин яратгъан Есигиз нечик уллу экенни деп айта. Ай, гючлю экенни деп айта. Муна шулай танглана Аллагьу Тааланы къувваты, гючю, къардашларым. Аллагьу Таала насип этсин ону тангламагъа. Я Аллагь, динге арт берегенлерден, Аллагьгъа къаршы чыгъагъанлардан этип къоймасын. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Мурат абам, садагъалагъа дуа этип къоюгъуз.